Hola a todos, ¿qué tal? Mi nombre es Mariela Luna, tengo 37 años, soy una persona ciega o con discapacidad visual y estoy aquí para hacerles una breve síntesis de algo que me pregunta mucha gente y que es muy interesante poderles brindar mi respuesta y mi experiencia. Me han preguntado muchas veces cómo sueñan las personas ciegas, porque carecen de imágenes, entonces no tienen la posibilidad de ver. Eh, Les comento que las personas ciegas vemos a través del tacto, el gusto, el olfato y el oído. Soñamos con lo que tenemos a la mano en la vida real. Soñamos con el tacto, con el olfato, el gusto y el oído en el caso de las personas ciegas, con voces, con sonidos, con sensaciones. Hay muchísimas cosas que se juegan en los sueños de las personas ciegas. Yo sueño de esa forma. No podría soñar de forma visual, con la vista ocular, porque nunca vi, entonces no se puede soñar con vista. Las imágenes no son solo visuales, son olfativas, gustativas, táctiles y auditivas. Un ejemplo, para que lo comprendan bien, una persona que dice: yo cuando era chica me acuerdo que mamá preparaba las tostadas y siento ese olorcito a pan quemado y al café caliente. Esa es una imagen olfativa, porque sentimos el olor al pan tostado y al café caliente. Siento el sabor se me hace agua la boca cuando siento el sabor del café o del pan crujiente, o cuando siento el olor de, no sé, de algo que les guste, de una flor, de un perfume. Esas son imágenes olfativas, gustativas en el caso de sentir el sabor del té o el mate o el café. Cuando escuchan una voz o alguien les habla y se sienten como hipnotizados, como que esa voz les agrada a pesar de que la estén viendo a esa persona o no. Entonces ustedes dicen: esa voz me transmite una paz, me transmite, o no me gusta, o me transmite una cierta desconfianza al escucharla. Bueno, esa es una imagen auditiva. Todas las imágenes que tenemos las personas ciegas son así, olfativas, gustativas, táctiles y auditivas. Así es como sueña una persona ciega y así es como sueño yo. Y cada uno va a soñar lo que vive en la vida real. Ustedes que ven sueñan probablemente solamente con vista, o no, o tengan sensaciones de este tipo que tal vez las desconocían y hoy están aprendiendo junto a mí. Así que quería brindarles este pantallazo, y como sé que me voy a extender demasiado, procuraré no hacerlo, y bueno, brindarles todas las posibilidades de saber. Y no duden que si quieren saber más de esto, de que yo les cuente sueños, no lo hago acá porque va a ser un poco largo, pero pueden mandarme un correo electrónico, marielalilianaluna@gmail.com. Ahí voy a estar atenta y pronta a recibirlo. Saludos para todos y bueno, muchas gracias para quienes estén escuchando este audio de darme este lugarcito. Saluditos para todos. Mariela Luna, desde Buenos Aires, Argentina, 37 años, persona con discapacidad visual.